eta venas. Ĉu jam estas tempo por nia... Ja, saluto. Ĉu jam estas tempo por nia forumo? Jes. Mi ne volas teni vin. Sed jam estas la tempo. Pardonu, ni mutigis nian mikrofonon. Do ni komencas nia forumo. Jes. Karaj samideanoj, bonan vesperon. Saluton. Bonvenu al 164-a Sabate Akademia Forumo de Esperanto. Hodiaŭ ni invitas sinjoro Johano Huang Xiaolong el la Kanado. Li estas la konata esperantisto. Nun li estas la membro de IKF. Kiel la planado, lia titolo estas "Kiel mi invitis pli ol 100 esperantistoj tra la mondo voĉlegi la antikvan ĉinan la libro de poezio". La pli da detaloj poste sinjoro Hanzo prezentos. Nun bonvolu, sinjoro Hanzo. Sinjoro, bonvolu. Jes, ne, saluton. Dankon, dankon. Mi petas, dankon. Jes. Bona vespero, karaj geamikoj. Nun estas la tempo por nia 165-a Sabata Akademia Forumo de Esperanto. Hodiaŭ mi havas grandan honoron peti sinjoro Johano Huang, Huang Xiaolong, unu el la estroj de la ICEF, Internacia Komerca kaj Ekonomia Fakgrupo, fari al ni la prelegon, titolitan "Kiel mi invitis pli ol 100 esperantistoj tra la mondo voĉlegi la antikvan ĉinan libron, la libro de poezio". Sinjoro Johano Huang naskiĝis en la jaro 1964 en Ĉinio. Li studis fizikon ĉe la Ĉina Universitato kaj diplomiĝis en la jaro 1985. Poste li funkciis kiel preleganto de Altlerneja Esplora Centro en la sama universitato dum 8 jaroj kaj publikigis plurajn librojn, inkluzive de Alteduko en Kanado. En la jaro 1984 li eklernis Esperanton. En 1993 li ekfaris internacian komercon, poste li fondis la kompanion Bela Ajlo kaj akiris bonan reputacion en la industrio. Liaj sukcesaj komercaj rakontoj estas publikigitaj de Wall Strato kaj adoptitaj kiel kaza studo en la tekstlibro de internacia komerco de usonaj universitatoj. En la jaro 2006 li kaj lia familio enmigris al Kanado kaj daŭre faris internacian komercadon. Li estas membro de KEA, UEA kaj prezidanto de ICEF Nord-Ameriko. Li estas la ĉefa redaktoro de la revuo La Merkato. Li ankaŭ estas mondvojaĝanto kaj oficiala fotisto de la UK 2022 en Montrealo kaj UK 2023 en Torino kaj la UK 2024 en Aruŝo. En la jaro 2022 la KEA, Kanada Esperanto-Asocio, eldonis lian unuan esperantan libron, Georgo eklernas Esperanton. Dum la jaro 2023 ĝis 2024 li sukcese organizis la mondan voĉlegadon de La Libro de Poezio. Nun mi bonvenigu sinjoron Johano Huang fari prelegon al ni. Nu, bonvolu, sinjoro Huang. Dankon, Hanso, kaj dankon, Stalilo. Saluton al vi ĉiuj, bonan vesperon. Ĉe mi ankoraŭ estas mateno, ĉe mi estas matene 7:42 en mateno en Toronto, Kanado. Do, mi tre ĝoje prelegi hodiaŭ pri kio mi invitas pli ol 100 esperantistoj tra la mondo voĉlegi La Libro de Poezio. Lasu mi kunhavi la ekrano. Ĉu vi povas vidi? Jes, bone vidas. Klare, jes, bone. Okej, momento. Jes, do hodiaŭ la temo de mia prelego estas kio mi invitas 100 mondaj esperantistojn voĉlegi La Libro de Poezio. Do La Libro de Poezio, aŭ 詩經 en la ĉina lingvo, estas antikva ĉina kolekto de poemoj kaj kantoj. La kolekto konsistas el 305 poemoj, kiuj estis verkitaj inter la 11-a kaj 7-a jarcento antaŭ Kristo. La poemoj en La Libro de Poezio estas dividitaj en tri ĉefaj kategoriojn. Do estas feng, feng signifas aeroj aŭ kantoj, kaj ya, ya signifas elegantoj aŭ odoj, kaj song, song signifas himnoj. Kaj La Libro de Poezio estis kompilita fare de Konfuceo laŭ la tradicio. La kolekto havas grandan influon sur la ĉina literaturo, filozofio kaj kulturo tra la jarcentoj. Do, dum la pasintaj kelkaj jaroj, profesoro Vejdo, Wei Yida, en Ĉinio tradukis la tutan Libron de Poezio al la Esperanto, kaj li gajnis mondan reputacion. Unue, Vejdo mem voĉlegis kelkaj poemojn, kaj li kreis teamon fari videojn por La Libro de Poezio. Mi nun montras unu de ili. La Libro de Poezio. La hufoj de unu kornulo. Morganto al princito. Unu kornulo ne hufbatas, samkiel la princito kun honesto. Aĥ, malaŭdinda besto! Unu kornul' levron atakas, samkiel princa nepo sen majesto. Aĥ, malaŭdinda besto! Unu kornulo ne koron frapas, samkiel princaj postuloj de modesto. Aĥ, malaŭdinda besto! Bone, kaj ĉirkaŭ antaŭ pli ol unu jaro, videofaristo Venko Chen Shengli el lia teamo kontaktis min, kaj li diris al mi, ke Vejdo esperis inviti iom da internaciaj esperantaj amikoj voĉlegi la libron de poezio por sia videa serio. Do mi akceptis la laboron kun granda honoro, ĉar mi pensas, ke ĝi estas grava afero helpi promocii la ĉina kulturo al la mondo. Mi kredas, ke ĝi ankaŭ estos la unuafoje tia provo en la historio de la esperanta literaturo. Dum la jaroj mi jam konis multe da esperantistoj tra la mondo. Eĉ je mia Facebook jam havis pli ol 3000 esperantaj amikoj. Mi estas la oficiala fotisto de UK por 3 jaroj: Montrealo en 2022, Torino lastjare kaj ĉi-jare en Aruŝo, Tanzanio. Do mi ekinvitis ilin ĉeesti la legado de la libro de poezio. Ĉi tiu foto mi faris en 2022 en Montrealo, Kanado, por la UK en Kanado. Ĉi tiu foto mi faris lastjare ĉe Torino, Italio. Kaj 2023 Torino UK estas la ĉefa UK, kie mi fizike invitis homojn deklami la poezion. La unua fremda voĉleganto estas mia itala amikino Claudia Maggi, kiun mi renkontiĝis en Milano, Italio. Ŝi voĉlegis Hirundoj. La libro de poezio. Hirundoj. Edzo adiaŭas edzinon, kiu reiros al sia gepatra hejmo. Paro da hirundoj flugas sur kaj suben en libero. Ŝi reiras al naskhejmo, mi ŝin ĝisas ĉe kamptero. Ŝi vanuas en la foro, mi larmadas kun sufero. Paro da hirundoj flugas flirte, flose en aero. Ŝi reiras al naskhejmo, mi ŝin ĝisas sen prefero. Ne videblas ŝi plu jame, ploras mi per larmofero. Paro da hirundoj flugas. Ĉu vi povas aŭdi? Mi grandigi la volumo. Kaj ekde tiam Plilaŭdigo, ĉu? Bone. Ekde tiam mi provis inviti pli ol 100 esperantistoj tra la mondo voĉlegi la libron de poezio. Inter ili troviĝas famaj esperantistoj kiel Duncan Charters, Renato Corsetti, Margaret Zamenhof kaj tio plu. Jen la bildo de nia rondo de deklamado. Duncan Charters, li naskiĝis en 1943. Li estas universitata profesoro kaj esperantisto. Ekde julio 2019 li estas la prezidanto de Universala Esperanto-Asocio. Li deklamis Riĉa Rikolto. Ĉi tiu bildo estas 2012 en Montrealo, mi kun Duncan Charters kaj sia edzino, kaj la dekstra bildo estas lastjare en Torino, mi kun Duncan Charters en Torino. Jen deklamo de Duncan Charters. Riĉa rikolto. Himno kantata dum kultado por festi la riĉan rikolton. Ĉu vi povas aŭdi? Multas rizo kaj milii ĉi-jare, altaj grentenejoj plenas plene. Granda kvanto amasiĝas mare. Oni elfaras el ili vinon por oferi al gepatroj kare. Ni plenumu ĉiujn decajn ritojn por ricevi benojn joviale. Do jen la deklamo de Duncan Charters, prezidanto de UEA. Renato Corsetti. Renato Corsetti naskiĝis en 1941 en Romo, Italio. Li estas la itala esperantisto kaj lingvisto. Li estas eksa prezidanto de UEA ĝis 2007. Dum la Itala Kongreso de Esperanto, okazinta komence de septembro 2007, li estis elektita prezidanto de la Itala Esperanto-Federacio. Li akceptis mian inviton kaj voĉlegis Peza Servuto. Ĉi tiu bildo mi faris por li lastjare en Torino, en Italio, dum la UK, kaj samtempe, ja, mi kune havis foton kun li. Jen lia deklamo. Peza servuto, plendo pri senĉesa kaj rigora servuto, ne herb' ne velkas flaviĝinte, ne hom' eskapi el servuto, ne hom' ne marŝas sur la vojo, sed vagas vere kiel brutoj, ne herboj ne putras sen koto, ne hom' ne vivas sen sufero, ve, ni povruloj en doloro, profunde dronas en mizero. Nek apro nek tigro ni estas, sed iras nur sur sovaĝtero. Ve, ni povruloj en amaro, laboras ĉiam sen libero. La vulpo kun mola longa vosto sin kaŝas en herboza loko. En granda ĉaro kun kovrilo ni penas ŝvite en sufoko. Do jen estas deklamo de Renato Corsetti. Margaret Zaleski-Zamenhof, denaske Małgorzata Wanda Zaleska-Zamenhof, en 1958 en Varsovio, Pollando. Ŝi estas la pranepino de la kreinto de Esperanto, Zamenhof. Ŝi voĉlegis Kultado ĉe Solturniĝo. Kaj ĉi tiu bildo, Margaret Zamenhof kun Katalin Kovacs en Montrealo, Kanado, en 2022, mi faris la bildon en Montrealo. Jen deklamo de Margaret Zamenhof. Kultado ĉe surtroniĝo. Reĝo Ĉen ĉe surtroniĝo kultis reĝon Wu. Unuafoje la lordoj vidas reĝon, la reglementon ili diripetas. Drakflagoj flirtas brile en ventpelo, tintiloj sur la ĉaroj sonojn ĵetas. La oraj bridoj brilas en lukceso, kaj ornamaĵoj glimas en sunlumo. Li gvidas ilin al la tomb' de reĝ' Wu, oferi manĝaĵojn en incensfumo, preĝante por longlonga homa vivo kaj por ĉiamaj sano kaj bonfarto. Ĉielo benu nin per mil feliĉoj kaj per sekura viv' sub ĝia gardo. Spiritoj donu al ni ja favorojn, kaj donu al mi multajn brilajn horojn. Do jen estas la voĉlegado de Margaret Zamenhof. Kaj mi faris la YouTube-kanalon, kio estas dissendita al la tuta mondo. Do, ĉi tie estas la bildo de la YouTube-kanalo mi faris por la libro de poezio en Esperanto. Sinjoro Zhao Jianping, li estas fama esperantisto en Ĉinio. Li estas la anoncisto de Radio Ĉina Internacio kaj gajnis la Oran Mikrofonan Premion por dissendaj gastigantoj de la Ĉina Dissendado-Socio. Li gvidis la voĉlegadon de la titoloj kaj parto de la poezio, kiel Cipresa boato. Kiel cipresa boato, plendkanto de forlasita virino, kiu priploras sian mizeron kaj splenon. Kiel cipresa boato, mi ja flosas sur rivero. Mi ne povas endormiĝi pro ĉagreno en korĉelo. Ne min savas vin el spleno, nek vojaĝo kun libero. Kaj Zhou Ying, Fu Xifeng, Zhang Yan, Yang Kaijing, Zhao Yanan, Wang Keyan kaj aliaj estas la ĉinaj esperantistoj, kiuj voĉlegis la originala ĉina tekston de la libro de poezio. Andrei Kuznecov. Li estas konata rusa esperantisto kaj li estas la deklamanto de la esperanta versio de la Biblio en YouTube. Li loĝas en Perm, Rusio, kaj estas angla instruisto. Jen bildo de Andrei Kuznecov. Kaj Luna Silva, 32-jara, estas konata portugala Esperanto-parolanto, lingvisto kaj tradukisto. Ŝi estas scipova en Esperanto, la portugala kaj la angla. Ŝia esperanta prononco estas pura kaj glata. La voĉo estas dolĉa kaj agrabla. Nun mi montras la deklamo kune farita de Andrei kaj Luna. La libro de poezio. Fazano. Edzino sopiras al sia edzo en la horo. Fazano flugas en arbaro, svingante sian flugilparon, sopiras mi al li en foro, Mi lin ne vidas pro montbaro. Fazano flugas sur ĉielo, ĉirpante per ario bela. Ho, mia kara honestul', vin sopiras mi kun kormizera. Forpasas tagoj fulmrapido, mi ĉiam tenas vin en koro. La vojo kuŝas tre, tre longa, kiam revenu vi el foro? Konduti devas ĉiuj viroj honeste en decmaniero, sukcesas bonvirtuloj ĉie, se sen avida karaktero. 诗经·悲风·雄志。雄志于飞，泄泄其羽。我之怀矣，自遗一足。雄志于飞，下赏其音。沾彼日月，悠悠我思。道之云远，何云能来？百尔君子，不知德行。不志不求，何用不张？ Fazano. Edzino sopiras al sia edzo en la foro. Fazano flugas en arbaro, svingante sian flugilparon. Sopiras mi al li en foro, mi lin ne vidas pro montbaro. Fazano flugas sur ĉielo, ĉirpante per ario bela. Ho, mia kara honestul', vin sopiras mi kun kormizera. Forpasas tagoj fulmrapide, mi ĉiam tenas vin en koro. La vojo kuŝas tre, tre longa, kiam revenu vi el foro? Konduti devas ĉiuj viroj honeste en decmaniero, sukcesas bonvirtuloj ĉie, se sen avida karaktero. 诗经·悲风·雄志。雄志于飞，泄泄其羽。我之怀矣，自遗一足。雄志于飞，下赏其音。沾矣君子，实劳我心。沾彼日月，悠悠我思。道之云远，何云能来？百尔君子，不知德行。不志不求，何用不臧？ Do, belega voĉoj, ĉu? Jes, estas bela. Okej. Jes, János Sipos, hungara esperantisto, tre amas libron de poezio. Li voĉlegis kelkajn de la libro kaj finfine flugis al Ĉinio kaj renkontiĝis kun Vejdo. Jen lia voĉlegado. La libro de poezio. Kontenteco. Memkonsolo de dekadencintaj nobeloj. Sub la pordo kun lintelo sola sidi aŭ ripozi mi ja povas. Ĉe river' kun lanta akvofluo Ankaŭ mi manĝon kaj trinkon provas. Se mi ja deziras manĝi fiŝon, ĉu necesas nepre Bram bongusta? Se mi ja deziras edziniĝi, ĉu necesas nepre Imperbrusta? Se mi ja deziras manĝi fiŝon, ĉu necesas nepre karpo franda? Se mi volas ekhavi edzinon, ĉu nepras virino eleganta? Kaj Ĵenja? Ĵenja Amis naskiĝis en Kievo, Ukrainio, kaj nun ŝi loĝas en Montrealo, Kanado. Ŝi kunredaktis TEJO Tutmonde kaj Esperanto-USA. Ŝi nun laboras por la Nacia Kanado-Buroo de Kanado pri filmoj. Ŝi ankaŭ estas miaj multjaraj amikino en Kanado. Ŝi deklamis kaj aliaj poemoj, jen Mia amato. La libro de poezio. Mia amato. Geamantoj kune ekskursas kun plezuro. Li alvenas kun triumfa gesto. Fluton tenas li en viva mano. Li alvokas min jam per la dekstro por dancado en ama akompano. Li alvenas kun delica sento. Plumojn tenas li en viva mano kaj alvokas min jen per la dekstra por promeno en sincera amo. James Bridge estas fama kanada esperantisto. Li voĉlegis mian libron Georgo eklernas Esperanton. Li voĉlegis multe de la libro de poezio, speciale la longaj poemoj. Do jen bildo de mia libro Georgo eklernas Esperanto, kaj James voĉlegis ĝin. Jen deklamo de James Bridge, La ĉielarko. La libro de poezio. La ĉielarko. Junulino propra decide serĉas sian edzon, spite al la feŭdisma etiketo. Ĉielarko aperas oriente, ĝin neniu montras kun kuraĝo. Mi deziras edziniĝi foren, forlasi gepatrojn en grandaĝo. Matennuboj pendas okcidente, pluvo dume falas kontinue. Mi deziras edziniĝi foren kaj forlasi miajn fratojn frue. Ŝi ja estas homo kun obstino, ŝi nur pensas pri memvola amo. Ŝi atendu venon de la svatistino kaj obeu al gepatra nupta plano. Luis Obando estas fama kolombia esperantisto loĝanta en mia urbo Toronto, Kanado. Li estas estraro de KEAO, Kanada Esperanto-Asocio, kaj li laboras por UEA, li laboras por la financa fako de UEA. Li havas tre, tre bela voĉon. Jen bildo mi faris por Luis kaj sia koramikino Alexandra en merkato Montrealo antaŭ kelkaj semajnoj. Li voĉlegis por ni Kolektantoj de Morozfolio. La libro de poezio. kolektantoj de morusfolioj, kanto de moruskolektantoj. En 10 akreoj de moruskampo kolektantoj laboras libere kaj ĝoje hejmeniras vespere. Ekster tiu vasta moruskampo kolektantoj vivas harmonie kaj ripozas vere senanksie. 诗经。 Ana Lobo estas brazila esperantistino, kiu amas poemojn. Ŝi voĉlegis Pirarbo sola staras. La libro de poezio. Pirarbo sola staras. Poeto esprimas sian senton al tiu, kiun li amas. Pirarbo sola staras firme, liga de la vojo ebena. Vi, kiun mi admiras kore, proksimiĝas al mi tristplena. Mi tenas vin je en la koro, vin regalas per manĝo bena. Pirarbo sola staras rekte, jen dekstre de la vojo glata. Vi, kiun mi admiras kore, aliras al mi ĝenmordata. Mi ŝatas vin je en la menso, vin regalas per manĝ-senflata. 诗经·唐风。 Ed Freitas estas alia brazila amiko de mi. Li estas literature doktoro kaj Esperanto-instruisto en Brazilo, kaj li multe kontribuis al nia deklamo de la poezio. Jen alia deklamo de Norda Pordo. La libro de poezio. Norda Pordo. Fremdaj versoj de eta oficisto, kiu vivas mizere, sed kun peza respondeco. Mi iras tra la norda pordo, la koro plenas de ĉagreno. Mi vivas povre kaj mizere. Kiu min konas per kompreno? Do lasu, laŭ la aranĝo de l' ĉiel mi nenion faras eĉ per peno. La lordo sendas min per tasko, ofica ŝarĝo sur mi pezas. Revenas hejmen mi lacega, domanoj skoldi min ne ĉesas. Do lasu, laŭ la aranĝo de l' ĉielo, klopodo al mi ne sukcesas. La lordo premas min tre urĝe, la tasko puŝas min al kuro, revenas hejmen mi deprima, min ili mokas sen mezuro. Do lasu, laŭ la aranĝo de l' ĉiel mi akceptas tion sen plezuro. 诗经·北风。 John Magesa estas mia afrika amiko. Li estas el Tanzanio. Mi renkontiĝis kun li en Torino, Italio, lastjare. Li kontribuis per voĉlegi Tuj antaŭ tagiĝo. Li fariĝis la unua afrika esperantisto deklami la poezion. La libro de poezio. Tuj antaŭ tagiĝo. Povraj popolanoj lamentas pri frua ellitiĝo kaj fuŝa preparo por la servuto. Antaŭ ol oriente heliĝos, vi vestas vin ja en malordo. Malorde vi vin vestas fuŝe. Vi kovatas al servuthordo. Antaŭ ol oriente ekbrilos, vi vestas vin en konfuzpleno. Vi ĵetas vestojn sur vin fuŝe. Vi illitigas kun ĉagreno. Por prekti heĝon jen per vergoj, vi penas sub la vokta gardo. Tagnokte vi servutas fere. Ĉu sub lumlumo, ĉu sub sunardo? 诗经·齐风。 Alexander Miller, li estas usona aŭtoro, aktoro, muzikisto kaj instruisto. Li ankaŭ estas aktiva videoisto de YouTube, kaj li voĉlegis multajn Esperantajn sonlibrojn. Mi konis lin dum la 2022 Montreala UK. Li volonte deklamis Linda Junulino. Linda junulino. Kanto pri la rendevuo inter geamantoj. Altira junulin' teneras, por rendevuo min invitas. Ŝi, kaŝiĝinte, ne aperas, kapgrate iri mi hezitas. Tenera Kaj José Antonio Vergara, iama estrano de UEA, estas fama esperantisto en Ĉilio. Li volonte voĉlegis Duko Liu. Duko Liu. Tiu ĉi epopeo rakontas la historieton de Duko Liu, la dua legenda heroo de la familio Zhou, kiu transloĝiĝis de Tao al Bin en 1796 antaŭ Kristo. La honesta kaj bonkora Duk Liu transloĝiĝis por trankvila vivo. Li dividis agron por plebanoj, grenon konservis por perspektivo. Li preparis kukojn el faruno, metis ilin en dorssakojn bone. Homojn kolektis por transloĝiĝo. Jen armitaj per glavo impone, kun pafark' kaj lanco sur la ŝultro, ĉiuj marŝis, marŝis laŭordone. La honesta kaj modesta Duk Liu. Bob Williamson, eks-prezidanto de Kanada Esperanto-Asocio, estas mia esperanta amiko kaj fakte ankaŭ estas mia instruisto en Kanado por multaj jaroj. Li nuntempe loĝas en Halifaxo, Kanado. Li voĉlegis Vento kaj pluvo. La libro de poezio. Vento kaj pluvo. Kanto pri la ĝojo de l' virino, kiu vidas sian edzon. Pluvo falas en vent-ul-ulo, kokoj senĉese krias brue. La edzon mi finfine vidas, kiel ĝojegas mi plenĝue! Vento blovas en pluvo sibla, kokoj kokerikas senĉese. La edzon mi finfine vidas, kiel mi delicas ekscese! Vento siblas en pluvnebulo, kokoj krias brue en ĥoro. La edzon mi finfine vidas, kiel mi ekstazas en koro! Francis Soghomonian estas fama franca esperantisto. Li famiĝis en la Esperanto-movado, ĉar Duolingo dungis lin por la registrado en profesia studio de la sondoseroj de la Esperanto-kurso por angla lingvo. Li voĉlegis Nekredo por ni. La libro de poezio. Ne kredu. Poeto sentas ĝenon, kiam lia amatino estas trompita. Sur la dig' sin trovas piga nesto. Kreskas akvoherboj sur la duno. Kredu ja neniun, kiu trompas, alie mi plenas je tristpuno. Korto pavimitas per tegoloj, dunon kovras akvoherboj plene. Kredu ja neniun, kiu trompas, alie mi ĉagreniĝas splene. Kaj Moese Bronŝtejn estas fama esperantista poeto en Rusio. Li voĉlegis Tri Genestroj de Ĵou-dinastio. Tri regnestroj de Ĵou-dinastio. Oni diras, ke helpate de la ĉielo regnestro Wen kaj regnestro Wu sukcesis en sia regado. De alte al ĉiel rigardas suben, sur tero brilas glor' del suvereno, la providenc' kapricas nekredeble, tre malfacilas regi per povpleno. Yin Shan dominis la potencan regnon, sed fine ĉio falis en forsveno. Kaj Princino Ren. Bone. Sperta brita esperantisto Nicholas James Bridgewater pasigis la lastajn jarojn instruanta la lingvo en universitato en Oxford, Anglio. Li registris famajn literaturajn verkojn kiel la esperanta version de Alicio en Mirlando por LibriVox. Li voĉlegis Sekego. Momento. Sekego. La regno suferis sekegon dum la regperiodo de reĝo Ŝuan, 821 antaŭ Kristo. La reĝo preĝis al spiritoj por savi la regnon kaj la plebon. La Arĝentrivero supre kuŝas. Senĉese rotacias steloj. La reĝ' lamentas kun kaplevo: Ho, ĉu ni kulpas sen modero? Pro la tumulto far' ĉielo ni ja malsatas jar' post jaro, ni kultis jam ĉiujn spiritojn je ĉiuj kostoj, sen komparo, eĉ per jadpecoj kaj trezoroj, sed nin ne trafas gracdeklaro. Eble multe de vi scias pri la filmo Esperanto, la pasporto al la tuta mondo. Ĉu vi memoras Georgo, la patro kaj filozofo? Li ja estas Michael Stolper el Usono. Li ĝoje akceptis mian inviton kaj voĉlegis La Sagaca Reĝo Wen. La Sagaca Reĝo Wen. Himno far' reĝo Wu al reĝo Wen. Reĝ' Wen regis regnon kun peno. Mi lin imitas sen devio. Mi tenas lin en la memoro kaj bravas kontraŭ la defio. Daŭrigas mi prareĝajn pensojn, plenumas ilin kun racio. Kaj Sylvain Lelage estas edzo de fama esperantistino Kathleen Kovacs. Li estas tre aktiva franca Esperanto-instruisto. Mi faris ĉi tiun foto por lin en Torino. Li ĝoje akceptis mia invito kaj voĉlegis Spiritoj de Prapatroj. Spiritoj de Prapatroj. Kanto ĉantata en kultado al prapatroj. Akvobirdoj kolektiĝas ĉe rivero. Spiritoj avataras al festeno. Alportas vi la klaran, freŝan vinon kaj frondaĵoj je ilia alveno. Jam ili manĝas, drinkas ĝis kontento. Vin feliĉigas ili, jen per beno. Ikuko Kitagawa, fama japana Esperanto-parolanto, kaj ŝi estas prezidanto de Japana Esperanto-Asocio. Ŝi voĉlegis Kulturado. Kulturado. Himno pri kulturado de tero. Jen miloj kaj miloj da kampuloj, jen forigas herbojn kaj arbetojn, plugas kaj malkompaktigas teron, salkas pure veprojn, fi-vegetojn. Mastro jen kunportas siajn filojn, ĉiuj junaj kaj maljunaj kune kamplaboras kun dungitoj pene. Enke kaj ni estas kolegio en nia IKEF, kiel ĝenerala sekretario. Li estas mongolia esperantisto. Li kontribuis voĉlegadon de du poemoj, jen la unua, Knabo kreskas sur la duno. La libro de poezio. Knabo kreskas sur la duno. Junulino imagas, kiam ŝi atendas sian amaton. Knabo kreskas sur la duno. Ĉi tie restas lia amo, ĉi tie restas lia amo. Aŭdiĝas paŝoj de la juno. Tritiko kreskas sur la duno. Amsento lia restas tie, amsento lia restas tie. Pikniku ĝoje ni en kuno. Sur duno kreskas arbo de pruno. Li amon bone tenas tie, li amon bone tenas tie. Li donas al mi jadan umon. Miora estas malgasa pastorino, legistino kaj esperantistino en 2023, okaze de la 108-a Universala Kongreso de Esperanto, Universala Esperanto-Asocio juĝis al ŝi la premion Deguĉi pro sia agado por Esperanto, virinoj kaj kulturo en Afriko. Temas pri la unua homo en Afriko, kiu gajnis tiun premion. Ŝi doktoriĝis pri teologio en 2023. Ŝi membras en la Afrika Komisiono de UEA, respondeca pri virina agado kaj kulturo. Ŝi kontribuis voĉlegi Preta por kamplaboro. Preta por kamplaboro. Dum kultado en templo, reĝo Ĉeng admonis al oficialuloj kaj kampuloj sin prepari por kamplaboro. Ho, aŭskultu, miaj korteganoj, penu por oficlaboron fari. Vi kultivleĝojn por kamparanoj konu kaj komprenu kun zorgemo. Ho, oficistoj pri kamplaboro, vin pretigu ĉe printemp-malfrua. Kion vi postulas en ĉi horo? Kiel zorgi pri plugado de kampoj? Tritikplantoj kreskas en prospero. Riĉrikolto estas en proksimo. Ho, la granda Dio sur ĉielo, nin favoru per abunda jaro. Vi, kampuloj, faru laŭ ordono, per kamplaboriloj pretigitaj por venonta rikolta sezono. Kaj Tiberio Madona, mia nova amiko en Italio, estas li mem poeto Esperanta. Liaj poemoj de tempo al tempo aperiĝis en la revuo Penseo, redaktita de Vejdo. Li voĉlegis La Reĝo lerta en milito. La Reĝo lerta en milito. Himno fav Reĝo Ĉeng, laŭdanta Reĝon Wu, kiu lertis en milito kaj konkeris Ŝang. La armeo reĝa kun potenco renversis Ŝang ja per konkero. La mond sin banas en sunlumo, la pleb benitas de l' ĉielo. Laŭ providenco mi sukcedas Reĝon Wu jen kun sinofero. Posteuloj niaj memoru, li estas nia bona modelo. Do ĉi tiu bildo mi kune faris kun li lastjare en Torino, Italio, dum la UK. Kaj Jeremy en Brundo. Li estas la estrano de UEA. Li loĝis en la sama hotelo kun mi en Torino dum la UK en Italio. Mi faris ĉi tiun foton por li, kiam li prelegis pri la emigrado. Li voĉlegis Vento el la valo. Vento el la valo, lamentado de forlasita edzino. Vento el la valo blovas en senĉesa pluvopelo. Tiujare en danĝero ni nin ligis kun sincero. Nun ni vivas en trankvilo, vi foriras sen fidelo. Gary Evans estas la prezidanto de Kanada Esperanto-Asocio. Li sukcese ludis la rolon de sinjoro Mann en opero 1901 dum la UK en Montrealo en 2022. Mi faris ĉi tiun foton por li, kaj li voĉlegis Miltĉaro. Militĉaro. Edzino sopiras al sia edzo en militiro. Malgranda lia militĉaro, volvitas ĝi per ledstriaro. Tra ringoj iras bridrimenoj, du ĉevaloj trotas sen ĝenoj. Sidilon kovras tigra felo, tirbestoj kuras sub vipbelo. Sopire al mia sinjoro, milda kiel gema trezoro, mi sidas muta en kabano, kun koro en mizera bano. Kaj Halina estas konata sovetia kaj rusa esperantistino, radioparolistino de la Esperanta radiostacio Radio Esperanto kaj ĉefredaktoro de la Esperanto-revuo La Ondo de Esperanto. Ŝi ŝatas legi poemojn kaj akceptis mian invito por deklami Migrado kaj fiksloĝado. Migrado kaj fiksloĝado. La epopeo priskribas la migradon sub gvido de la praregnestro Danj al la piedo de la monto Ĉi kaj sekvantan konstruadon de la regno Ĝou. Senĉese kalabasoj produktiĝas, popolo nia vivas sur ĉi tero. De Ĉi al la rivero Ĝuj migradis ili, gvide de Danj Fu tra sufero. Fosadis ili kavojn kaj kavernojn, jen por konstrui hejmojn kun prefero. Wang Shanshan kaj mi jam estis amikoj por multaj jaroj. Mi iam vizitis ŝian studion en Radio Ĉina Internacia en Pekino en 2010. Ŝi kontribuis voĉlegi Survoje al novedzina hejmo per sia dolĉa voĉo. Survoje al novedzina hejmo, festado al geedziĝo. La ĉaro ruliĝas kun knaro, tuj edziniĝos la knabino. Mankas nek akvo, nek manĝaĵo, mi nur ŝin volas kun intimo. Amikojn multajn mi ne havas. Ni festu nupton sen deprimo. En la arbaro kun Prospero staras fazan kun plumaro bela. Kondutas la knabino bone, ŝi helpas jen per scio klera. Ni festu nupton kun ĝojego kaj vivadu en ammiela. Alia malnova amikino Chen Ji estas la sekretario de Ĉina Esperanta Ligo, renkontiĝis min denove en Torino. Ŝi volonte deklamis pri reĝo Chen. Kultado al reĝo Chen. Himno dum kultadon al reĝo Chen. Edikton falis el ĉielo, sur trono sidis du prareĝoj. Reĝo Chen venas kun sia ofero por regi la regnon en bonordo. Kia perspektivo de belo! Klopodas verve li por regnon, la mondo certas sen mizero. Arko Gong Xiaofeng estas la nova estrano de UEA. La fonton mi faris por ŝi fariĝis la kovrofoto de la revuo Esperanto. Mi enkondukis la poeman projekton al ŝi, kaj ŝi ĝoje deklamis himno pri reĝo Tang. Himno pri reĝo Tang. Tiu ĉi himno dediĉita al reĝo Tang, kiu sukcese renversis la dinastio Xia kaj fondis la dinastio Shang en 1765 antaŭ Kristo. Jen kia splenda kaj impona sceno! Tamburo ni starigas en la halo. Ni frapas la tamburon kun sonoro kaj amuzas prapatrojn ĉe altaro. La posteulojn petas de spiritoj, la mondon beni per kvieta paco. Je marto 17, 2022, mi ricevis sondozeron de Alessandra Madella el Italio. Ĝi estas Leviĝo de Shang, kaj estis la lastan deklamon mi atendis por la tutan libro de poezio. Leviĝo de Shang, la himno ĉantata dum kultado al reĝo Wuding. La reĝo de Shang saĝas kun prudento, sub patronado ĉiam de l' ĉielo. Diluvon la praan ene en antikveco, lordon Yu li helpis bari al tero. Vastigis li l' teritorion pene, la spac' fariĝis larĝa sen mezuro. Tribo Rong ege pligrandiĝis kaj Yu generis la kronprincon kun plezuro. Dume profesoro Vejdo ĝoje gratulis por la fino de la tuta voĉlegado. Do, jen tabloplano de nia voĉlegado. Por montri ĝin, mi devas malfermi la Excel-doseron. mi povas vidi. Mi listis la nomojn, la tempojn de la voĉlegantoj kaj tiel plu. Entute estas 305 poemoj voĉlegata. Kaj EPO-ĉ publikigis la novaĵon lastjare, kiam duono de la proĝekto estis farita. Kaj la oficiala revuo de UEA Esperanto publikigis specialan artikolon pri VEJDO kaj nia proĝekto de la deklamo de poezio. Lastatempe mi skribis poemon pri mia rakonto inviti 100 esperantistojn deklami la poezion kaj aperiĝas en la venonta numero de la revuo Beletra Edeno. Jen mia poemo. Kaj mi mem voĉlegis ĝin. La Monda Libro de Poezio, John Huang en Kanado. Milojn da jaroj antaŭe, libro de poezio rakontis belege pri popolo kaj reĝoj. Poetoj kantis en kampoj kaj urboj. Versoj ĉarmis sen ajna sento de enuo. VEJDO tradukis per majstra plumo, kaj la mondo miris je lia genia talento. Li kreis teamon plena de energio, por fari videojn kun granda pasio. Trans landoj vastaj, tra tempo kaj spaco, mi ekvojaĝis kun ĝojradia vizaĝo, portante trezoron antikvan kaj karan, la libro de poezio elegantan. Unu jaron mi dediĉis kun fervoro, invitante la mondon kun devoteco. Famaj esperantistoj el mondpartoj faris voĉlegadon kun ĝojo en voĉo. En Torino, ĉe kongreso sub ĉielo, mi kunvenigis famulojn ĉe loko. Venas dankonĉartas, saĝa en parolo, Renato Corsetti kun espero en koro. Margaret Zamenhof, respektata persono, ĉiuj kune en harmonio por la entrepreno. Ili voĉlegis vivece kaj zorgeme tiujn vortojn mirindajn, kiel stelojn super vojoj. Ĉe sunleviĝo en Azio, poeto kantis, pri montoj kaj riveroj lirikoj fluis. Eŭropo sonis per versoj de saĝo, reĝoj kaj herooj reviviĝas en realo. Afriko resonis per poezia metriko, per deklamo pri spirito laŭ ritma bono. Amerikoj kantis pri tero kaj gloro, pri homoj kaj naturo en poema etoso. Jen la unuafoja evento en la mondo. 100 esperantistoj deklamis la poezion. Flugis kantoj, odoj, himnoj ŝvebe, kareseme kaj balzame inter vilaĝa familio. Kaj jen bildon mi kreis per AI pri 100 esperantistoj deklami la poezion. Kaj mia venonta plano Lasttempe mi faris la novan videon La Nokta Penso. Temas pri naŭ malsamaj tradukaj versioj de Jingye Si de Li Bai, voĉlegita de naŭ esperantistoj. Mi uzis AI por krei la bildojn kaj ĉina muzikon sen kopirajta problemo. Mi invitas vin spekti kaj ĝui ĝin. Kaj mia venonta plano estas finigi la faridon de la videoj de la libro de poezio kaj plu fari videojn por aliaj esperantaj temoj. Mi invitas vin ĉeesti la ĉina voĉlegadon kaj kunlabori pro niaj novaj projektoj. Penso en kvieta nokto. Antaŭ la lit' scintilas Pompabel, ĉu prujno sin disŝutas al la ter'. Ha, la lun' al mi obstine okulumas. Ve, nostalgio en la kapo zumas. Penso en kvieta nokto. Antaŭ lito blanke brila luno floras. Super tero kvazaŭ prujno blankoloras. Kaplevo, brilan lunon mi rigardas. Kapklino, naskiĝvilaĝon mi memoras. Penso en silenta nokto. Antaŭ lit' la luno blanke brilas, sur la plank' la lumo al pruj similas. Kapolev', la lunon mi rigardas, kapoklin', hejmlokon mi sopiras. Penso en kvieta nokto. Ĉelite ludas lumbrilo, jen kiel prujna terkovrilo. Mi, rigardante lunon helan, hejmen sopiras sen trankvilo. Nokta penso. Laŭ ĉinesko sopir' al sudo. Plenluno prujneske brilas. Kapleve mi ĝin spektas. Mi al hejmlok' sopiras. Vagpenso iras. Antaŭ lito helas planko, kvazaŭ kuŝas prujno blanka. Levas kapon mi al lun' admire, kaj ĝin tuj mallevas hejmsopire. Tra Tradukis Keini Osaka. Hejmsopiro en nokta kvieto. Antaŭ lit' lunspir'. Ĉu sur ter' brunŝmir'? Kaplev', lunrigard'. Kapklin', hejmsopir'. Nostalgio en nokta kvieto. Lit' en blankradi', prujno envizi. Kaplev', hela lun', kapklin', nostalgi. Nokta penso, la plej luna bril', esta prujnsimil', kovras klara lun' per hejmosopir'. Bone, jen la fino de mia prelego, kaj koran dankon, koran dankon al vi ĉiuj. Koran dankon. Koran dankon. Ĉu vi havas demandoj, komentoj? Bonvenu.